2024-мӗш ҫула Чӑваш Енре экологи культурин тата ҫут ҫанталӑкпа перекетлӗн усӑ курмалли ҫулталӑк тесе палӑртнӑ. Унпа килӗшӳллӗн республикӑшӑн пӗлтерӗшлӗ чылай кирлӗ ӗҫ-пуҫа пурнӑҫа кӗртмелле. Ҫак тӗлӗшпе ӗҫлӗ ушкӑн йӗркелерӗҫ. Ыранхи кун мӗнле пуласси паян тунӑ ӗҫсенчен нумай килет. Ҫут ҫанталӑк пире пурӑнма пулӑшать, нумай усӑ парать. Апла пулсан пирӗн те ӑна хисеплеме тата кирлӗ пек упрама пӗлмелле. Ҫамрӑксем патне те ҫак шухӑша ача чухнех илсе ҫитерме тӑрӑшмалла. Экологи культурин тата ҫут ҫанталӑкпа перекетлӗн усӑ курмалли ҫулталӑкра та ҫамрӑксемпе ытларах ӗҫлеме палӑртаҫҫӗ. Экоуроксем, экотурнирсем, фестивальсем, конференцисем, конкурссем, олимпиадӑсем иртесси паллӑ. Ҫулсеренех Чӑваш Ен Раҫҫей шайӗнчи акцисенче хутшӑнать. Асӑну сачӗ, Вӑрмана упраса хӑварар, Раҫҫей шывӗ ятлӑ пуҫарусенче ҫитес ҫул та хастар пулма палӑртаҫҫӗ. Ҫавӑн пекех шкул вӑрман хуҫалӑхӗсен слечӗсемпе субботниксем те чылай пулӗҫ. Ҫакна йӑлтах йӗркелеме тата ҫӳллӗ шайра ирттерме ӗҫлӗ ушкӑн пулӑшӗ. Унта тӗрлӗ министерствӑра тӑрӑшакан ӗҫченсем кӗнӗ. Анастасия Сидорова, Милена Алексеева, Юрий Марков, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ.